ka masjid. Sabâgiyân polè kèng penasaran polana koca' Tathulil Yasin sè dikokop cè' ghântengnga. Ghellâ' kakè, Bu. Kaulâ kapan dilawan, "Rabu, Kè Wil, rabu, kemma, kemma." Kapan kaulâ toron pas ngoca', "Adâ' kènè'." Yang penting bân tisu rèng ara kakè, Bu. Sèttongnga nyambit polè, "Iyâ, sè la nè' kènè' celleng, yâ." Bânnè, bânnè, kaulâ sè celleng, kèng Kè Ayub nèka konèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Al-ayah. Wa qala aidan, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, secara khusus ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Ayub Mustafa, MA, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Maulana Mansur, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji As'ad Safar. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Daud atau Kyai Abu Daud. Jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Baharuddin, ajunan sè molja Kyai Zuhri Haris, ajunan sè molja Kyai Fudali. Jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Habibur Rahman, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Dhisa Patereman, ghi ka'dinto Bapak Auda beserta seluruh parabut-parabut dhisaèpon. Hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè hadir kesempatan malem mangkèn. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah Allah, kaulâ sareng ajunan è kesempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem dua acara sekaligus. Sè partama èngghi ka'dinto Nuzulul Qur'an, nga'-ngènga'è bâkto ètoronnaghina Al-Qur'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' Al-Qur'an ka'dinto dâpa' dâ' jungjungan kaulâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè akhèr Al-Qur'an nèka dâpa' dâ' bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Sè nomer dua èngghi ka'dinto acara haul bersama bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ èdu'aaghi, èkèrèmè ghânjhârân, ènyo'onnaghi sapora. Sehingga akadhi ampon sè èdhâbuwâghi ghellâ' sareng Kyai Haji Ayub, bahwa adu'aaghi orèng seppo ka'dinto, salaèn dhâddhi lan-jhâlân pangaporana dhusa sè adhingghâl omor, dâ' kaulâ sareng ajunan sabâgâi na' poto dhâddhi nilai ngabhâktè dâ' ka orèng seppo. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam terang, dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka terang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'âghi antara sè hak bân sè batil, antara sè saè bân sè ta' saè. Dan merupakan salah satu bagian ilmu bân sombherra èlmo sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Sè ka'dimma Al-Qur'an ka'dinto petunjuk, Al-Qur'an ka'dinto pètodhu, orèng sè ghellem dâ' ka petunjuk Al-Qur'an, maka bhâkal salamet dhunnya bân akhèrat. Tapè pasèra saos orèng sè ta' ghellem dâ' ka Al-Qur'an? Al-Qur'an adhâbuwâghi, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Mon bâdâ manossa ka'dinto ta' endâ' dâ' ka Al-Qur'an, ta' atoro' dâ' ka Al-Qur'an, maka bhâkal duwâ' musibâ sè èparèngaghi. Sèttong, musibâ è alam dhunnya. Ponapa ka'dinto? Ma'isyatan dhanka, kaodi'ân sè ta' saè, ropek, ruwet, ta' kèra jembhâr kaodi'ân è alam dhunnya. Sè nomer duwâ', "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma," è akhèrat èpapolong. Ketika è ara mahsyar kaulâ ajunan apolong kalabân orèng sè laèn, orèng sè ta' endâ' ka Al-Qur'an ka'dinto bhâkal èpakompol dâlem kabâdâ'ân buta. Mandhâr kaulâ sareng ajunan bi' Allah èpadhâddhi orèng sè salamet. Allahumma. Amin. Mangkana para bapa', para ibu, merupakan acara Nuzulul Qur'an ka'dinto ponapa mè' penting èbâdâ'âghi sampè' abâdâ'âghi acara apol-kompol ketika ka'dinto, sombhângan, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' ruwet, bânnè kèng ta' ngantok kèng èjâ-kajâ, ta' ènggi, Bu? Meskipun sè hadir nèka bânnè kèng niat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ sè niat ngajhi, mon sè niat ngajhi palèman èsapora. Sè laèn, mon la apolong ka majelis èlmo, ca'èpon Kanjeng Nabi padâ èsapora. Nèka sakèng bhâghussa pangajiyân. Mangkana dhâggi', "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 dusana èsapora kabbhi. Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran." Sè hadir bânnè kèng niat ngajhi ka Nuzulul Qur'an. Sabâgiyân bâdâ kèng nganggur, ta' andi' lako è bengkona, iyâ pas noro'aghi sakalè. Bâdâ polè sabâgiyân kèng ana' nangis, iyâ pas yembhân-yembhân dâpa' ka masjid. Sabâgiyân polè kèng penasaran polana koca' Tat Kholil Yasin sè dikokop cè' ghântengnga. Ghellâ' kakè, Bu. Ghulâ kapan dilawan, "Rabu, Kè Wil, rabu, kemma, kemma." Kapan ghulâ toron pas ngoca', "Adâ' kènè'." Yang penting bân tisu rèng arah ketemu. Sèttong nyambit polè, "Iyâ, sè la nè' kènè' celleng, yâ." Bânnè, bânnè, ghulâ sè celleng kèng Cè' Ayub nèka konèng ghâllu. Mangkana ghulâ panongghâ marèna pas enga' sè cè' cellengnga. Lah, ini kenapa kok acara sebesar ini diadakan, kèng untuk mentingaghi Al-Qur'an? Sehingga kaulâ ajunan sadar bân aromasa Al-Qur'an ka'dinto kodhu dhâddhi pedoman odi' matè kaulâ bân kodhu cekka' è atè kaulâ bân taon èberri' peringatan. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi nèka makon messen sè ka'dimma pakon ketika bâdâ parènta ka'dinto dalam kajian usul èdhâbuwâghi bahwa setiap amar nèka pasti yadullu 'alal wujub. Parènta nèka pasti nunju'aghi wajib. Kanjeng Nabi makon sanèka, "Addibu auladakum bi tsalatsi khisal." Rèng patèrman, sènga' pottrana panjhennengngan, kaluwargana panjhennengngan, jhâ' sampè' bâdâ kaluwarga, bâdâ na' poto, bâdâ pottra, sè pottra nèka ta' onèng ngajhi Al-Qur'an. Alhamdulillah, mon è Madhurâ nèka onèng ngajhi kabbhi. Amin, Allahumma. Jhâ' kodhu kèng karo sè ngodâ. Makè sè towa mon è Madhurâ onèng ngajhi. Kèng coma rèng Madhurâ nèka mon wa-towana mon ngajhi biyasana korang angang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nèka sè seppo, è Madhurâ. Mon è Laok Songay, yâ, è Sorbhâjâ, talèmpas angangnga ghâllu. Wajah kanu lelaki kan tata. Ghellâ'. Arè pan kennyang, pas ngalakka. Lah, jangan sampai ada anak-anak kita yang tidak tahu Al-Quran. Kenapa? Yang pertama, Al-Quran adalah pedoman hidup. Sè nomer dua, Al-Quran ka'dinto sangat syafi'una, sè bhâkal nolongè kaulâ ajunan è arè kiyamat. Makanya Rasulullah dawuh, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an nèka bhâkal dâteng Qur'an arè kiyamat nolongè. Kalau banyak kesibukan, kaulâ ta' bisa ngajhi, Ustaz. Dân kaulâ mangkèn nèka andi' kalakowan sabâ, manja, otabâ ajâgâ toko. Karna ta' bisa ngajhi bânnya', tèngghâl makènèng dhiddhi', karna khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Saghus-bhâghussa kalakowan nèka sè bisa èkalako ros-terrosan makè ghân dhiddhi'. Marè dhuhur bukka'. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Shadaqallahul azim. Ya, karna ngajhi bânnya' ta' bisa. Marè dhuhur, marè asar bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Shadaqallahul azim. Marè maghrib baca polè. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Shadaqallahul azim. Insyaallah kompoyya pètto' hatam Toha jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng sè lo' ngajhi sama sekali. Lah, Qur'an itu kata Rasul, "Man qara'a harfan min kitabillah," pasèra sè maca Al-Qur'an sahurup saos, falahu hasanah, sèttong hurup èghânjhâr, èberri' kabhâghusân, wal hasanatu bi asyri amsaliha, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. Kanjeng Nabi paghi' adhâbu, "Wa la aqulu alif lam mim harfun." Sè èmaksod sahurup nèka bânnè alif lam mim, Toha, Yasin, bânnè. Sè èmaksod sahurup alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Sè èmaksod sahurup nèka alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Mon adhâbu alif lam mim, nèka berarti tello hurup, berarti ollè 30 ghânjhârân mon è lowar Ramadan. Mon ngajhi è Ramadan, ètèkel 1000. Mon pas maca Yasin è bulân Ramadan, bârâmpa ghânjhârânna? Ètong dhibi' ka kalkulator, insyaallah aleddhu' makè kalkulator. Bânnya' ghâllu, èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka Qur'an. Mon èbâca kalabân bhâghus teppa', Qur'an nèka bhâkal nolongè hadir. Cuman sabâgiyân, "Wa rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Ya, bâdâ kèya orèng maca Qur'an, kèng Qur'anna nèka alaknat. Jam tarawih kadhârina aghâr sè maca Fatihah padâ ètemmo bârâ' koktè, mora. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Boleh mikir apa sè èbâca? Jhâ' ngara malaèkat padâ bingung kèya. Can malaèkat dâ' remma rèya ètolès apa enjâ'? Malaèkat sèttong nyambit tapokaghi ka colong marè. Bâ Qur'an nèka mon takalèro bisa alaknat, kèng mon bhâjjhrâ kaulâ ajunan bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan dhâddhi kaluwarga-kaluwarga sè ahli Al-Qur'an. Allahumma. Mangkana na'-kana' kènè' kaulâ ajunan jhâ' sampè' andi' pottra, sè pottra ka'dinto ta' onèng ngajhi Al-Qur'an. Sehingga ketika pottra kaulâ ngajhi Al-Qur'an, ta' osa sèdhâ kaulâ bân sampèyan, ta' osa bâdâ è lambâr sè rèng seppo, kaulâ bân sampèyan ghi' odi' kèng pottrana ngajhi, senneng ta' senneng? Ghellâ' kaduwâ tartil nèka, antèng seppona è bâbâ, maca dhi'ing, tatangghâna, noro' bhunga ta' noro' bhunga? Ta' osa pas maca Qur'an nga' ghellâ' ka sampon ana' bân rèng towa. Kèng ana' pas mennang lomba, itu makè Ayyub juara sèttong. Haram embu' sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Kèng mennang lomba juara sèttong, ghellâ' sè acarèta sabulân. Entar ka ulama, "Alhamdulillah, tang ana' mennang juara sèttong." Entar ka rèng matè, "Tang ana' mennang polè, lambâ' mennang." Tatangghâ sè ngèdingngaghi taghâblengngen. Tatangghâ ta' becca' acabis ka Kè Ayyub. "Èngghi, Kèyaè, ana' embu nganu kèng lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Juara sèttong ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." La kadhi napa sennengnga kaulâ ajunan ketika kaulâ sareng ajunan rèng seppo dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, dâlem kabâdâ'ân naza', dâlem kabâdâ'ân sèdhâ. Akompol na' poto sadhâjâ pottrana ngèrèm Al-Qur'an sè ghânjhârânna èkèrèmmaghi, maka hal ka'dinto kaontongan sè abâli dâ' ka orèng seppo polè. Du'aaghi na' poto kaulâ ajunan, mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ahli Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkèn nèka molaè tadâ' rèng maca Qur'an nèka molaè ta' osom mangkèn. Èngghi, Lambâ' nèka biyasa ngajhi Qur'an nèka orèng sobbhu sampè' kol 7, sampè' arè nèka ngattas ngajhi è langghâr biyasa. Mangkèn nèka ta' patè osom. Anapa sabâb? Mangkèn nèka zaman maju, bânnya' ghâllu in-maènanna. Lambâ' nèka adâ' in-maènan, mon bu-kembuk nèka lambâ' ta' karo dâun ghedhâng in-maènan. Tadi èbuwâng dâunna, papan èsèksèk èpakènè', èbâddhâi ghentèng, èberri' abu, èsalènè aèng, la ajâk rojâghân. Salem-malem ta' molè, wal-juwâlân. Pèssèna dâun ribâng, karo nèka in-maènan lambâ'. Lakè', oh, dâjâna masjid lakè' apolong padâ lakè', abu sè èkamaèn. Ètompo', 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 kan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè, èco'-konco'ong bhâi. Jhârâng moro ta' tao, kakè. Kèng ngajhi lambâ' nèka ngajhi kabbhi, èngghi napa èngghi? Asompa nèka rèng lambâ' tako', Bu. Nèka ghi' kènè', ghulâ ta' abahas grup Kèyaè Seppo. Kadhi napa bhâghussa zaman sabellunna ghulâ? Nèka taon 99, ghulâ omor 10 taon. Ghulâ kalahiran taon 90, Bu. Mangkèn omor 14. Mangkana ghi' ta' tombu somor. Kan ghi' ta' bhâk ghi' morohit ghulâ nèka. Èngghi. Malem metto 14. Apolong bân sèyang èngghi 30. Dulu, masih belum ada orang yang mempunyai hiburan-hiburan, in-mainan tadâ', bâkto lambâ' nèka barokah. Kan ghulâ ghi' enga', lambâ' nèka lako sarat, kan, ghi. Kan ghulâ ta' onèng è Peterman nèka, mon compo' ghulâ, ghulâ nèka kan ghunong. Ghulâ nèka pelosok. Ghulâ nèka Bhângkalan kèng bâgiyân bun tèmor nyelkèt, maso' Kecamatan Kokop, dhisana Durjan, maghi dur-geddur Durjan. Nyono' ngadâlem ghulâ, kèng coma polana mowana nga' rèng Arab, bâk semmo campur ka rèng kampong. Apa, kan? Lah, pada tahun 99, taon 99 dân ghulâ ghi' kènè', ghi' lagghu nèka, kalakowan nèka bânnya'. Jhâghung, nang gilis ghâllu, ghun gilis bâk, padâ kan tubu. Padina, nang gin toto ghâllu. Sè atana'a, nang gin nyarè kaju ghâllu. Aèngnga, nang gin pèkon, sè binè' nyo'on bân kalemmo'. Ngodi'i apoy, abit atoghu è adâ'na tomang. Polana ta' lem odi', pas sandal lalakèna èobbhâr ka dâlem. Èngghi. Matè polè, pas èsèrèpo bân perrèng, roy lobâng. Èsèrèpo kapan èsèrèpo, sala apoyya matè, abu tomang ngarbus ka mowana kabbhi. Abit sè odi'a. Kèng coma, lako maghi bânnya' dhâddhi ka'dinto lambâ' nèka. Salah tarèna atana', marèna abâ-kombâ, kalèkè lambâ' bânnè è compo'. Nèka ghi' sempat entar ka compo' bâlâ ka Majâdi' sè bâdâ è jhâuna nèka. Andi' sapèda, ajhârât lambâ' nèka. Nèntèng jhâghung èbâghi ka Majâdi' sè bâdâ è Paèng. Èngghi napa èngghi? Ngèbâ kacang entar ka bâlâ sè bâdâ è Labâng Tèmor. Ngèbâ la'as entar ka Norè, ajhârât lambâ' nèka. Lako bânnya', kèng bâlâ mon ta' kamma èentarè kabbhi. Bâ' ka bâkto abi' bânnya' è dâlem saarè, padahal sapèda ta' andi'. Lambâ' nèka andi' sapèda palèng karo pa' kalèbun. Nèka kapan ajhâlân ètoro' bunte' è budi èciom bâuna ro'omè. Mangkèn orèng andi' sapèda kabbhi, Bu. Bâdâ rèng mangkèn aghili jhâghung. Bâdâ mangkèn nèka rèng noto la'as. Bâdâ mangkèn nèka orèng nyarè kaju. Nyaman mèttè' aèng, ta' osa ngangko' bâdâ sè ngangko'aghi. Sapa? Kyai Haji Sibel. Profesor Doktor Al Mukarram Sanyo. Kèng coma sapèda mangkèn kabbhi orèng andi'. Makè sapèda andi' tongèdhâng. Bâdâ entar kon majâdi' ngèbâ kacang. Tadâ' berarti bâli compo' ghina'na. Bâkto, nah, kas mangkèn. Ayo, bâri' Jum'at, ghellâ' la Jum'at polè, ta' ènggi? Sabulân apasa ta' èghâressa. Èghâressa ajâ dengan mangkèn kulkas andi' kabbhi. Mon lambâ' èghâressa, jhâ' mangkèn kapan majjhâng, neng kadhâng kulkas-kulkas sè bukka'. Iyâ, cellep mangkèn apasa. Èngghi napa ènggi? Èngghi, orèng dong sabhârâng mangkèn, sèyang apasa kèng sè malem ngamok adhâ'âr bân tello kalè. Mon lambâ' nèka bâl apasa nèka orèng ya abhâtal, empon sè atarawi, tako' ta' kowat. Adu, mon mangkèn tèghâ cangkèdheng kan. Ella kapan atarawi nyarè masjid sè makmum bân imam nèka ghâncang. Mon abit billahi ta' paju makè compo'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu ngoca', billahi mon lagghu' ta' abâliyâ polè. Abu ca' macem-macem mon èpabit, Bu. Ca' la pola. Entar ka masjid bârâ', ta' pernah. Arapa, Pak? Aduh, jodes, aduh, des, abit ghâllu, ibu. Ngallè ka masjid tèmor, tèmor ghâncang, Pak. Ngallè ongghu ka masjid tèmor. Abâli molè ta' pernah. Arapa, Pak? Ghâncang ghâllu, no. Sakè', adâ'. Karna ka masjid dâ' sampè' tangghâl 20. Mon è dissa' mè' pernah kakè, Bang. Lho, teppa', Cong. Tarawih nang la' nèng mennang, Cong. Sala dâ' iyâ marèna ibu ikolek. Zaman sudah berubah. Kèng zaman aobâ nga' napa saos, tapè mon nakota kaulâ ajunan ahli èlmo, ahli Al-Qur'an, insyaallah kaulâ sareng ajunan pagghun dhâddhi orèng salamet, salamet è dhunnya, insyaallah salamet dâ' ka akhèrat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Makanya Rasulullah menyatakan, "Sènga' pottra nèka ajhâri kalabân tello' nèka, bi hubbi nabiyyikum wa bi hubbi ahli baitih wa tilawatil Qur'an." Ajhâri cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ajhâri cinta dâ' keluargana. Pasèra keluargana Kanjeng Nabi? Para habaib, para sayyid. Sènga' golongan habaib, golongan para sayyid, jhâ' co-koco. Pala sala, jhâ' bâ'-jubâ'âghi, pala ta' senneng nyèmbhâng bi' sampèyan. Karna mangkèn nèka zaman molaè cambur, sè ka'emma sè habaib, sè ka'emma sè ta' habaib. Èngghi, mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' mèlè, mangkè habib kawan sala pas jurus-jurus èpaghemmet, èpatadâ' sakalè. Sè laèn apèsowan noro' apèsowan kèya, sè laèn ajubâ'âghi noro' ajubâ'âghi kèya. Sènga' mon para habaib tè-ngatè, kaulâ bân sampèyan sè bhâkal nolongè Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra Kanjeng Nabi? Rèng seppona para habaib. Ta' mungkin kaulâ bân sampèyan ètolongè bi' Kanjeng Nabi mon na' potona èsakè'è. Èngghi? Sè terakhir, Al-Qur'an. Alhamdulillah, è malem mangkèn, Al-Qur'an èperingati nuzulnya, toron Al-Qur'an. Samoghâ ka'dinto nandhâ'aghi kaulâ ajunan senneng dâ' ka Al-Qur'an, ahli maos Al-Qur'an, bân dhâddhi orèng-orèng sè ètolongè sareng Al-Qur'an. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, ya mujibas sa'ilin. Amin, Allahumma. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ', malem mangkèn ka'dinto acarana èngghi ka'dinto haul. Ponapa haul ka'dinto? Haul ka'dinto ketika ditilik dari segi bahasa, kalau menurut penjelasan Abuya Ali Al-Mutahhar, haul nèka adalah kalimat yang musytarak. Sèttong kalimat, cuman ma'nana kembhulan, bânnya'. Dhâddhi, padâ bi' Allah nyebbhut lafaz dzikir è dâlem Al-Qur'an. Allah nèka è dâlem Qur'an nèka nyebbhut dzikir ali-bâli, cuman ma'nana ca'èpon mufassir nèka bâdâ tello'. Ada dzikir yang mempunyai makna khutbah otabâ pidato. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Idza nudiya lis-shalah, idza nudiya lis-shalati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Dzikrillah sè èmaksod nèka bânnè adzikir, tapè khutbah otabâ pidato. Ada dzikir itu yang mempunyai makna hakikoh. Enga' ka Allah, nyebbhut ka Allah kalabân lisan. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Bâdâ dzikir nèka è Qur'an èsebbhut ma'nana èlmo. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bânnè orèng negghu' tasbih ètanya'aghi hokom, tapè ahla dzikri nèka ca'èpon mufassir ahlul ilmi, orèng sè andi' èlmo, sè ngartè aghâma, sè ngartè èlmo Islam. Artèna para alim, para ulama. Sama dengan haul. Haul itu yang pertama mempunyai makna tempat sekitar. Nèka maksod dhâbuna Allah, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah." Haul neng kalimat ka'dinto ma'nana tempat sekitar otabâ daerah sekitar. Bâdâ haul nèka ma'nana nyèmpang otabâ ngallè. Mangkana, la haula, tadâ' kennengngan nyèmpang panèka maujud, nyèmpang dâri kalakowan maksiat, wala quwwata, bân tadâ' kakowadhân panèka maujud untuk to'at dâ' ka Allah, illa billah, kecuali kalabân partolonganna Ghustè. Haul yang pertama bermakna tempat sekitar. Haul yang kedua mempunyai tempat menghindar. Haul sè nomer tello' nèka ma'nana sataon. Mangkana è dâlem bab zakat, nèka dhunnya nèka wajib zakatin. Yang pertama, kalau sudah mencapai satu nisab. Yang kedua, waktunya mencapai satu haul. Kenapa satu haul? Sahaul nèka sataon. Nèka mon zakat mal, mon zakat fitrah, nèka sè penting nyapo ka malem tellasan kaulâ bân ajunan nèka wajib majâr fitrah. La pètra nèka tamaso' tong-sèttongnga ibâdâ sè ollè kalako sabellum bâktona. Bhâjâng wajib dhuhur nèka pokol 12 adzan. Mon pokol 11 abhâjâng kaadâ' ta' essa. Kèng mon zakat pètra nèka makè sè wajib malem tellasan, azakat mangkèn nèka hokomma ollè. Kèng coma parlo diingat, zakat pètra ka'dinto mon ngangghuyâ obâng, Syafi'iyah nèka tadâ' sè ngollèyaghi obâng. Meskipun ada ulama yang menyatakan Imam Kuffal sama Imam Ojad, nèka ca'èpon ulama langkong saè kaulâ bân sampèyan mengikuti Asy-Syafi'iyah sè laèn yang lebih muktamad pendapatnya. Imam Syafi'i Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i dan juga kalangan Syafi'iyah ka'dinto ta' ngollèyaghi zakat pètra ngangghuy pèssè. Sè ngollèyaghi pèssè Imam Abu Hanifah otabâ An-Nu'man bin Sabit otabâ kalangan dâri Imam Hanafiyah. La cuman okoranna nèka laèn. Pèssè nèka okoranna mon ngangghuy pèssè Imam Abu Hanifah nèka bânnè bherrâs tapè gandum. Samponna èbitong bi' ulama, mon noro' Imam Abu Hanifah kaulâ bân sampèyan azakat ngangghuy pèssè, maka kodhu majâr sekitar 69.000. Dhâddhi mon 30.000 la essa, Bu. Ngghi, dhâddhi mon ngangghuy pèssè kodhu 69. Karena Imam Syafi'i nèka ta' ngollèyaghi ngangghuy pèssè, kodhu bherrâs. Sè ollè pèssè nèka Imam Abu Hanifah, sementara Imam Abu Hanifah bitonganna gandum bânnè bherrâs. Arghâna gandum sarapa ketika èokor ka pètra? Ternyata mangkèn dikalkulasi dengan uang rupiah Indonesia nèka 69. Dhâddhi mon azakatta bân pèssè ngangghuy 69, 70. Nèka, Kèyaè, kaulâ azakatta pètra, ta' langkong soso' 1.000. Jhâ' 69. Kan èngghi, sakèng 1.000 èbâghi ta' napa. Kadhi napa carana mon kaulâ bân sampèyan terro azakatta ngangghuy pèssè, kèng pèssèna nèng 30.000? Lha, carana laèn. Sampèyan entar ka orèng sè malarat, "Oh, engko' mellèya bherrâs sabuk sapètra'an 3 kilo la, sè palèng ghâmpang." "Bârâmpa?" "Andi' pèssè 30, yâ, mellèya engko' bherrâs 3 kilo." Bherrâs sè èpakalowar, pèssèna bâghi. "Mellè, Bu'?" "Iyâ." "Iyâ, mellè. Arè tang bherrâs." "Lha, tang bherrâs rè engko' èpètra'aghina ka kakè satèya." Carana saka'dinto. Dhâddhi, mon ngèbâ pèssè 30.000 sampèyan, baik entar ka kèyaè, otabâ entar ka rèng tanè, bânnè langsung pètrana bâghi pèssè, tapè ngobângè bherrâs ghâllu, bherrâs sakala', pèssèna bâghi. Bherrâs mending sampèyan, pas pètra'aghi. Sanèka carana mon terro cokopa, ghi? Èngghi. Otabâ sampèyan ngèbâ pèssè nèng bherrâs napa sakilo, Pak? 5.000. 7.000. 7.000, ghi berarti ngèbâ 21, ngèbâ 22, ghi mon andi' sè bâmè' padâ 3.000 ghi nengngan, Bu'. Ghi cokop bellè cabbhina, ghi nyambu'aghi tello', ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, haul itu adalah setahun maknanya, mangkana haul. Orang meninggal dunia sudah sampai 1 tahun, itu namanya haul yang pertama. Orèng adhingghâl dhunnya ollè 2 taon, haul yang kedua. Orang meninggal dunia kèngèng 3 taon, itu haul yang ketiga. Rèng Madhurâ ghâbây ghâmpang, sè pentèng la èsalameddhi nèka nyamana hol. Ollè bârâmpa taon? La bârâmpa taon nèka la hol kabbhi. Èngghi ta' napa. Sè pentèng èssèna adu'aaghi, sè pentèng èssèna anyo'onnaghi sapora orèng sè ampon sè. Meskipun è Bhângkalan dhibi' nèka ulama bhidhâ pendapat è Bhângkalan. Bâdâ sè ngoca'aghi hol nèka dâpa', bâdâ sè ngoca'aghi hol nèka ta' dâpa' ghânjhârânna. Bâdâ sè adhâbuwâghi ollè, bâdâ sè adhâbuwâghi ta' ollè. Ghulâ bân sampèyan ngèrèng ghuruna bâng-sèbâng. Pala ghuruna ghulâ anjuran ngaholè kadhi mangkèn, ngaholè. Jelas. Mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', masa' lè' enjâ' arapa ta' dâpa'? Jâwâb bi' sampèyan, Bu'. Mara ka' pala ta' parcajâ, kakè la matè, engko' satah dâlem dâi. Pala ta' dâpa', abâli polè, kakè mon dâpa' jhâ' aghuliyân. Insyaallah ta' kèra aghuliyân. Èngghi. Kita usaha noro' orèng sè ngoca' ta' dâpa' tinggal. Jhâ' rèngan sanèka, Bu'. Sanèka, Ka', ghi. Ketika bâdâ sè adhâbuwâghi bahwa nyalase ka kobhurân nèka bid'ah maso' naraka. Ketika bâdâ adhâbuwâghi bahwasanya haul ka'dinto ta' dâpa' bân kalakowan sia-sia. Mon kalakowan ahol, orèng ngaholè bhuju' adu'aaghi orèng sèdhâ nèka kalakowan bid'ah, pas maso' kategori wa kullu bid'atin dhalalah, termasuk sesat maso' naraka. Maka Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka ta' kèra bâdâ orèng sè nyalase. Kè Hasyim Asy'ari ta' kèra bâdâ orèng sè nyalase. Anapa sabâb? Kè Hasyim Asy'ari, Syaikhona Kholil nèka lambâ' ngaholè orèng sèdhâ. Mangkèn Syaikhona Kholil sèdhâ, bi' Allah èpakeramat orèng entar kabbhi. Mè' keramat Syaikhona Kholil, waliyun min auliyaillah, termasuk orèng sè paraddhu dâ' Allah. Mè' karaddhu Syaikhona Kholil. Lakona Syaikhona Kholil ka Allah nèka paraddhu kabbhi. Mon lakona Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka paraddhu, berarti atahlil nèka bânnè kalakowan jhubâ', karna Syaikhona Kholil lambâ' padâ ngaholè dâ' ka kobhurân. Jelas, èngghi? Tèngghu mangkèn Syaikhona Kholil ghâjâ' rèng nyalase. Ghulâ ka Syaikhona Kholil ka Dhemmangan, sampè' entar koldhung malem. Terro neng-ennengnga bu nadâ' nèka enten ta' bisa lega, pagghun bânnya' orèng. Abis jhân dâjâ bu ta' bu-ambu. Dâteng dâri Malang, sarombongan kalowar, dâteng polè. Dari mana, Mas? Dari Magetan. Dari mana, Mas? Dari Nganjuk. Dari mana, Mas? Dari Malang. Abis lar-kalèr, dâri Jhâbâ, èrasè ka Syaikhona Kholil. Rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl todi' bân peccot è lowar, kaè. Jhâ' sa-kasa, jhâ' sa-kasa. Dhâddhi, mon pas ghulâ ka Bhângkalan bân sèdhâ tè' kopèng, jhâ' sampèyan sè ajhâlâjhâl. Mon la ollè nèka kalakowan bid'ah sè maso' dhalalah, maka tanto Syaikhona Kholil nèka ta' kèra dhâddhi wali. Mè' dhâddhi wali Syaikhona Kholil, èng lakona bhendher. Mangkana ghulâ bân sampèyan dhigghâl la ngèrèng ghuru ghulâ bân sampèyan. Ghuru kaulâ ajunan ollè, terro ollè. Ghuru kaulâ bân ajunan entar ka kobhurân nyalasè. Nyalasè ta' napa èngghi. Èngghi napa èngghi? Meskipun mangkèn pas bâdâ sè adhâbuwâghi nyalasè ka kobhurân kafir, mè' cè' dhâddhina jhâ' è kobhurân ghulâ bân sampèyan atahlil karo kèng adhâbu la ilaha illallah èngghi. Orèng kafir nèka adhâbu la ilaha illallah nèka dhâddhi Islam. Masa orèng Islam maca la ilaha illallah pas dhâddhi kafir? Nèka mon èpèkkèr makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra maso' akal èngghi. Itu ghulâ ta' maso', ghulâ serrèng acarèta. Ta' maso' dâ' remma jhâ' ghulâ telpon bi' rèng Malaysia, ta'? Ghulâ ngèssè'è pulsa 50.000 ka HP-na. Tèngghuwâghi, maso' èngghi. Ètèngghu bi' ghulâ 50.000 dâri Malaysia ka HP, maso', Pak. Yâ Malaysia ka Indonesia 50.000 ka HP, maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso', ah. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, jâ, Bu? Cè' sarana ghâllu èngghi. Lè ca'èpon ulama ada yang menyatakan khilaf, bâdâ sè adhâbu ta' dâpa'. Memang ulama ada yang menyatakan ahol nèka ta' dâpa', bâdâ sè adhâbuwâghi. Cuman perkhilafan nè ulama nèka ca'èpon mon tadâ' sala sèttong sè tello'. Mon bâdâ sala sèttong sè tello', ulama nèka ittifaq nèka dâpa'. Èrèngngaghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng adu'aaghi orèng matè, bâdâ sala sèttong dâri sè tello', maka nèka dâpa'. Sè partama, mon sè adu'a nèka na' poto ka orèng seppo, ulama nèka ittifaq dâpa' du'ana na' poto dâ' ka orèng seppona. Jelas? Mon dâri ana' nèka napa-napa polè kèng pas sampè' èkèrèmmaghi. Na' poto nèka ngajhi biyasa ta' èkèrèmmaghi, ka orèng seppo nèka ghânjhârânna dâpa'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ana' andi' kalakowan bhâghus, kalakowan bhâghus ana' nèka aghili ka rèng towa secara langsung. Mon ana' nèka bân rèng towa nèka palèng ghâmpang, Pak. Ta' osa kèng pas ngajhi Qur'an, pas jembhârâ. Kèng neggu' tasbih ana', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maca nèka saos na' poto nèka rèng seppo sè sèdhâ èsapora dhusana. Amin, Pak, Bu? Oh, cengngeng. Sing teppa' ka rèng ngapa dinna' rèya, èwa' du'aaghi dâi. Kapan kenyang, Pak, dâi, iyâ. Nah? Ngantok? Yâ, tèdung, Bu. Mon aromasa lanjhâng ghâllu, Rabbighfirli, obâ ka sè pandâ'ân. Astaghfirullah li wa liwalidayya, astaghfirullah li wa liwalidayya, astaghfirullah li wa liwalidayya. Èsapora kabbhi dhusana nèka mon ana' ka rèng seppo. Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Mon embu' matè kèya, toro'aghi, ma' lè bâdâ èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Andi' majhâdhi' tello' matè kèya. Sebbhut nyamana ma' lè bâdâ èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa satuki wa misnari. Astaghfirullah li. Adi, ya, padâ kaki menunggu lè, Bu. Ongghuwân, deh, Bu. Terus sapora, kan. Jadi, kalau dari anak ke orang tua, ghânèka palèng ghâmpang. Ta' osa khususaghi, khususan ila ruhi abi wa ummi. Ta' osa. Napa-napa polè èkhususaghi. Ta' èkhususaghi nèka dâpa'. Mangkana pottra nèka sènga' pabhâghus sampèyan. Sabâ' ka sakola'an, Bu. Sènga' pottrana, Ka'. Sangowè aghâma. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon ana' nèka bhâghus, kaulâ bân sampèyan ta' osa kèng sèdhâ, kalènger sèdhâ'â saos, kèng mon ana' nèka saè, cellep rèng towa nèka, Ka'. Rèng towa aghâlâ, rèng towa kalènger, naza', ana' pas entar, "Yasin, والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم. Sè ngodâ'ân dâteng polè ta' sempat ngala' Qur'an. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. Sè ngodâ'ân polè dâteng ta' ngala' Qur'an, kopèngnga embu' ngetelkèn. لا إله إلا الله. Pabânnya'è biaya sè mamondhuk na' poto, kèng mon ajunan sèdhâ na' poto arbuk bân Qur'an kadhi ka'dinto, maka biaya sè èpakalowar, lesso sè èkalako bi' sampèyan, pagghun ta' sabhândhing dâri na' potona. Jelas, ènggi? Kèng mon ana' nèka ta' onèng ngajhi, ta' osa rèng towa, majhâdhi' matè, ya panakana dâteng, bânnè nèlkèn kopèngnga bân la ilaha illallah, pantar ka sè sakè', pas negghu' ka bâuna, pateggher, tè, pateggher. Apa sè èro pateggher iki? Ya, noro' bunte' ghutèna. Pateggher, pateggher. Cè' orèng matè, ya, terkèng pateggher. Adâ', Bu, mon è Paterman tadâ', ngghi? Adâ' sè bânnya' nèka neng Indonesia, Bu. Mon Indonesia kennengnganna nèka, ngghi. Terro kadhâng ètelkèn, mon ètelkèn, kèng santa' ghâllu, arè grup è Bunlau. Allah, mon ètelkèn rèng matè, sè ngèdingngaghi mrèngès makè sè odi', Bu. Nèlkèn rèng matè, sanèka, Bu. Nèlkèn rèng matè jhâ' jâ-kajâ, Bu. Serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân. Jhâ' jâ-kajâ. Sè matè rè ro' gupek, Bu. Padâ kè kèdhing kembong lao. Bân nèlkèn rèng matè jiyâ jhâ' bit-abit. Mon sè matè nèka la noro' bunte' lèsanna, ambuwâghi, Bu. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn, maca'aghi Ar-Ra'du, ma'lè ghâmpang kalowar nyabâ, maca'aghi Yasin, ma'lè toron rahmatta Allah. Sanèka dhâbuna Imam Ibnu Katsir. Amolè sobbhu sampè' maghrib ta' ambu sakalè sè ètelkèn, Ka'. Ètekkettaghi ka kopèngnga, èpakajâ. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma' kodhu bhâjâ. Ta' ambu sakalè, Allah. Jhâ' nemmo dimma lagu kakè, Bu. Allah. Jhâ' kodhu kèng sè sakè', ghulâ sè bârâs kèdingngaghi mrèngès. Allah. Pas ta' ambu sakalè, molaè ghi' lagghu sampè' asar. Asar lesso ngara pas ngoca' ka embuka. "Ghântè, Bu, apa ta' lem matè?" Cekkel, Bu, lè ta' bit-abit pola lesso. Èghântè bi' embuka, embuka andi' lagghu anyar. Allah. Allah. Lah nèka ana' ghulâ bân sampèyan. Bhâghus ana' abâli ka orèng seppo. Mon sampè' bâdâ orèng towa nèka adhingghâl dhunnya pas bi' ana' ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana, Ka'. Bânnè ca'èpon ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ummati ummatun marhumatun tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Tang ommat jâ ommat sè èpalaèn, ca'èpon Kanjeng Nabi. Tang ommat jâ ta' padâ bân ommat-ommat nabi laèn. Tang ommat jâ bâdâ orèng patèrman matè bânnè karo ngèbâ dhusa, padâ bân ghunong, kal jibal, ca'èpon Kanjeng Nabi. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng, makè dhusana padâ bân ghunong ketika matè, yaumal ba'si èpajâgâ dâri kobhurân, makè cecce'â dhusana adâ' sakalè. Sè matè nèka ghâtton, ghânjhârânna bânnya', dhusana tadâ'. Aina li hadza ya Rabb? Dâri ka'dimma nèka? Kanjeng Nabi è dâlem hadis sè ka'dinto adhâbu, "Bidu'ail ahya." Arè du'ana ana' kakè rowa. Ana' kakè sè adu'aaghi rowa. Mon bânnè ana' sè adu'aaghi. Tatangghâ, kèng pèttong arè, Bu. Tangghi, Ka'? 40 arèna, ta' entar tatangghâ. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan è malem mangkèn apolong, sombhângan, entar kabbhi.